inut Karbi asarpi mane aphan kementor pen kepathiji pu aphan keklem amat aphi rong asor atum chinidet amat kenep laso video non nanglitum theklonglo bo screen along. Laso video viral pik hangjang since, I think 1 week bak dolo bon, ni pho ni throk bak dolo laso video viral, neta theklonglo amat aphi nephan Messenger along message nepi abang ta do, laso aputhak video selam tha, selam tha pu nepi abang do. Amatsi apor ave ajoine si neta asapso selam apor avedetlo non, lasi somewhere I felt this is very important, you know, topic. Itum society aphan laso topic aputhak awareness video keselam kenangsot pu ne aphi chemathalo, amatsi non pini selamlo. Amat laso sarpi abangke monit aphan kepathi aphansi klempo. Anke lason langoi lahai monit aphan kepathi ta ho di, lahai kebai ta ho, ba jadu kori ta ho di, lahai jadu montro ta ho, mane aphan apok along har along thapthot, chongho thapthot di, phak aphu thapthot. Lahai kaprek kaprek phijuk thapthot, lahai hedi, mane netum Karbi Anglong along non ta lahai ke ahok. This is reality. Netum karjulong, kali bon chobai bon pupu seta lason ahormu. Non anta netum Karbi Anglong along, ba itum Karbi atum, netum, itum Karbi society along, community along laso ahormu still it do exist. Laso ahormu non ta dolang. Laso ahor ajoine pen ta isi reason lo itum Karbi atum chingthur thekthe, angsong dam un-e. Mane keplang, asapso plang hoilo mane progress lo, pini sakori long, tho mane pini business klemlo, mesenlo pulote, kechelang selet. Di, laso kechelang selet ahormu itum Karbi angbong non ta thepiklang. Kopi apotlo laso ahormu non ta itum Karbi atum angbong mind along dover ke, kopi apotsi laso ahormu eliminate un-edetlo. Mane asapso progress lo di, mane dukan ji khulilo tho bat pinilo pulote pathilot ti lason arjulongpiklo. Even itum arong alom ta do, itum arong alom ta lason do. Lahai ajoine, lahai sarpi, lahai sarbura, lahai ke mentor, lahai faltu monit pusi ne pupo lason, hedi lason kepathithi atum aphan ke ne kaita puverlo, akhai no monit ke itum society along ave nangji. Society along dolo pulote monit aphan ta pathipo, monit aphan ta paharmpo, monit aphan ke por, paporbat banglo. Di inut aphan le pathi ta lukson thepik netum, loss pik. Athema look, we all are the contributor of a society. Netum society aphan inut inut monit pangrum si society ba inut isi community keman ma, lasi itum ta, we are also the contributor. Right or wrong? Kalima kalang. Lasi inut monit, mesen amonit aphan mane aphan pathilotlo pulote loss pik. Di mane businessman tho. Laso amonit businessman manlo, hala business pen ne khulilo di. Amat employees ta pilo, general lo tha, mane aphan sakori pen chenglok pen ne private job sop lahai ta mane ulai lo la. Di sakori pilo, kam longlo, monit atum hajira dunlonglo, hala hem long ba income avarsai isi theklonglo ba paklangponlo. Lason amonit aphan theklong pulote pilo klem klem ke kelang selet atum abangke bairamdet, mane thekre aphan he. Lason ani dampo tangka asapso, asapso tangka pipo anke papathilot pini, kopi pini di thapthor ti nanglitum arjulonglo mene laso alam. Laso alam karjulong asapso weird hoi. It sounds weird, but this is real. Laso ahormu non ta dolang, laso Karbi Anglong along non ta dopiklang. Joi joi pen. Maximum atum chininedet ti. Netum pini koson hospital along chelangdam aphan dampo di, ba treatment aphan dampo, kethe kethe hospital jal along seta doctor atum ta langpo, X-ray pen chenglok angton lahai koripo di, scan lahai koripo, CT scan pen angton lahai. Aphi chininedet ti thangta ave pu. Anke lapu a patient amonit kepho abangke keso loklok pini kekor loklok apok along ni phiju thapthot ta ho ba, koson po meng aphu thapthot, mane kaprek kaprek jat jat thaptap un-o latum he. Ne angton chinine latum kopi pini klem klem seta lason arjulongpiklo. Even itum arong along ta di netum, even in our village lason ahormu do, kithi abang dolo. Komat ajoine lo, lahai kementor atum, lahai black magician atum ajoine. Di, latum ajoine kithi nangdopiklo, society progress un-edetlo itum society. Mane, are nang kopi problem lo do ke mane planglo mane chebor-i pen chepaduk pen mane angsong damlo pulote nang kelangdun selet nangji abang komatlo. Anke eson alam chini ma, mane lahai keklem klem ke amethang halahai monit atum pen che-compete un-e kelang un-e pupu he. Non ne pini mesen klem theklong te nephan nanglang-sel abang adhok. Definitely nephan nanglang-sel abang ta do-i. Anke alangtum a-life ta memeji. Laso alam kaita chibi ning chibi nangji. Mane jongsi aning isodun kaprek aphan thang klemklepin pen pulote halaso amonit ta failure amonit lo lapen alang ta life along angsong progress-i ba akeme kemani amonit ke kitia ta kali. Mane nang mesen manlo puti itum society, oh, itum Karbi amonit lo mesenlo ko jat pusi kero si kerodun nelitum, kalima. Sita itum Karbi atum ke amethang na thangte klem un-e, di amethang na failure po. Oh, langso namjullo le, di, ne lahan kosonsi pathidun pu ma. Negative thoughts si, negative ahormu si vang aret. Kosonsi pa destroy mane. Di, lasonsi riklok tok ti, kosonsi pa bodnamji ma. Lang even social media along ta mane keklem mesenlo pulote even nephan ta kaprek atum doji lason pu abang do tahai. Definitely lahai do tahai. Ba lason kematha abang do tahai. Ke lason atum ke kaita failure atum lo, ba uneducated amonit atum lo, di, bujije atum lo, alangtum bekar amonit atum lo. Jongsi free amonit kali pusonte lahai atum lason ta mathathe, di, kaita pupu mati lasi isi phrase do, "An evil mind devil workshop" pu, di, mane bekar do monit atum kaita akhai nu negativity ahormu si amind along chethap ret. Arta ke-ong no kekom no ladak, arta alam vangve. Lason dopik atum society along. Anke lahai monit atum si lahai kelang un-e pen lahai mane planglo jatlo mane sakori longtha business klemlo, whatever di kaprek jat ahin pen progress lo pulote mentor pon ani lason monit chesini dodo lason kethek ri atum aphan. Anke haladak dampo, tangka pipo, anke pini vuti suti theklong bodak telang vuti pen chenglok pini lahai atum klempo alangtum si chini lake black magician atum si lake klem atum si chinipo. Lason klempo halaso monit aphan pathilot ti. Nanglitum mathalo ma inut a-life. How important, how precious. Inut monit a-life ko-anlo precious mathatha. Inut suppose mesen amonit society pen thilotlo pute loss pik. Loss pik hangjang. Di directly loss along chelang nang pulote a family problem dopo, asomar pen chenglok ba apei apo atum problem dopo. Di a family member atum ta ho lahai labang direct loss lo. Anke society aphan loss do. Anke lason keklem atum ke akhai nu nailo worse people pusi ne pupo di pap sin lapen I think lapen akethe pap ke avelo monit aphan pathi lahai keklem atum keklem klem atum aphan ke di non lata kangsai mesenlo lasi lason atum aphan ingsai nangji lahai monit atum ne kaita pulo negative monit atum ke lapen negative minded lahai keklem atum, itum society aphan no bang. Inutvet aphan noi, di, inutvet aphan le pathi sita itum society aphan contribute bang lo bo. Inutvet aphan le pathi sita keklem chok chepilo lake, alang a-right sabe lason monit aphan kepathi aphan. Lasi lason aphan ingsai vek nangji, lason monit aphan ulai vek nangji, ulai pen society pen boycott nangji, lasi ne kaita pulo, akhai no monit atum aphan ke society along ketia ta bi nangne atovar pek nangne, netum video le selam lam pusi atum video ta lang nangne, ba lason keklem aphan ke society pensi pavedet ni, boycott det nangji. Nani toi phlon nang dode dano da. Lason amonit dolo pulote rong isi monit pathilap ta un nanglitum mathalo ma. Mane thekere rong isi jongsi do pulote laso monit, at least penang an amonit de pathivekpo laso monit. Rong ta mane pen chetor ko jat pulote laso monit de klemdetpo. Ke lahai keklem klem ta for the sake of money. Tangka aphan mane pharo pho pilokpo. Amethang income ame to pharo pho longpo pupo alang kethek do. Lahai ke akhai no gyan pusi pupo ne. Akhai no knowledge. Akeme nangklem he. Di, inut society halo ne pulo, rong along inut akhai no monit lason ke mentor bang do pulote laso monit rong asor aphan pathi klip ta un. Laso alam nanglitum mathalo ma. Ante lason amonit atum society along, rong along, ba mate itum community along do nangji ma. Nanglitum nang methang mathanoi. Ne akhai no aphan ne pule ne ekdom practical alam si ne pu, aro ne practical alam ningje lahai si ning ta dok, lasi lason amonit inut jongsi akhai no do pulote rong inut banghini lason kepathi di, laso amonit thithe tik ke monit aphan pathibompo, pathibom, pathibompo, penang an. Pini nephan nangpathilot tahai, penam nangliphan nangpathilot tahai ba, komat nephan, komat nema, komat nephan pathivekji lason amonit atum. Anke tangka pichom ta lahai atum klemdet ti. Anke lahai amonit atum aphan lang amethang mata failure, bekar amonit, anke la akhai no ahormu charlipo, society aphan, di rat aphan pathiji mane mesen akam klemlo te pathi pu, keklem klem atum abang lahai amonit atum helo. Anke penang pini lahai amonit atum aphan chinine ne, ta chinidet aphi sita ne kali, netum kali, netum kali, di, ne kali pusi chethanji, netum le klem kali pusi chethanji lahai atum kechekrong krong. Lason kenep ta dopiklo aro la-an sose lason amonit aphan nep nangji lahai atum aphan, ne ningjelo lahai atum aphan society along padolongledet nangji. Lahai amonit atum ajoine si itum society Karbi plang-ekthedet la ta isi a-reason lo la black magician atum ik ajoine hedi. Asapso chingthurlo pulote pathidunlot, di asomar pen chenglo ahem ko-an ne problem do do pathilot aphi, apei aphan pathilot, apo aphan pathilot lason keklem arjulongpiklo theklongpiklo neta. Lasi lahai amonit atum aphan ke langselet vek nangpo, langselet chot kali, Di, itum rong pen pusita kopisi kangsai pen kemeji ma, kopisi paphobat unji ma lahai atum aphanta lahai klem nangji pusi pu ne. Mane aphan murderer, lake murderer atumlo lahai atum ke. Mane aphan kepathi amonit pulote lapen akethe apap ke avelo, lapen akethe sin avelo itum society along. Kalima lasi lason amonit atum aphan ke ingsaivek nangji, angton rat chingrum pen non laphan kenep ason, lason athak nep pen. Pine sonbak klemkle pulote lahai amonit atum hedi akeng ari son thumpetpe ba sonse pulote, paphobatbe pulote lason atum ke klemverpo, mo an ke thithep tik an ke penang an amonit atum aphan pathi tekang lapo. Keme amonit atum aphansi pathithi atum. Specially atum target ke, mane society along progress lo, mesenlo di, pine chingthurbomlo pute pathidunlo, chingthurbom te pathidunlo, chingthurbom te pathidunlo ti, lahai amonit atum helo. Lahai ajoine si itum society, Karbi society along ke, Karbi community angbong, itum Karbi Anglong along det de, Karbi konat ma do. Itum Karbi ke North East along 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 Arunachal pen chenglo nahok ta do di. Te pu Sonitpur pen chenglo, Lakhimpur pen chenglo, pu Guwahati pen along along nahok ta do. Pu dojam. Anke Karbi kedo adim along ke, itum Karbi community kedo adim along ke, lahai ke thekre inut bak seta dovek. Inut sose ongpikpik he, seta chethan thekthe. Lasi lason amonit atum aphan ri pen ingvai pen, mane ingsai pen hedi lason atum aphan paphobat nangji, akeng ari thumpet ba pavedak nangji lahai amonit atum. Ne kaita pulo, akhai no amonit dolo pulote itum aphan nangpathipo, mesen amonit aphan nangpathipo, a influence di sob paborbat lapo. Lahai atum ke destroyer of society pusi pulo. Society aphan parui ni abang, society aphan paborbat di abang, di kepathiji abang, lahai atum helo. Ke lason amonit atum ke sarpi noi, sarbura noi, bang jok oi, arta indiscriminate of di, arta noi, jat noi he. Lason amonit atum society along avedet nangji pusi ne ahin pen ta ne strongly condemn lo. Lason amonit atum aphan theklong pulote ingsaivek nangji, lason amonit atum aphan pavedet nangji society pen. Lalo pute itum society positive ahin dampo, akeme ahin dampo. Kalite negative ahin si dam rongpo di. Lahai amonit atum akhai no kepathiji, padestroy ji, di, kepaviri aphansi klemklem mati. Lason amonit negative formula avelo pulote mesenpo. Non tovar dambom seta, for example, ingsu do pine gojal do pulote gari leak po di. Bike noi, car noi, jano leak lapo, problem do lasi. Lahai ingsu pavelaplo pulote tovar pen gari sari ta problem avelo, leak lelo, tyre ta puncture chelo, anke nahok akhai lo na damponpo. Lasi itum society chingthur aphan di, ba progress ji aphan, akhai lo an kedamji aphan, akeme sen adim an kedamji aphan, lahai ingsu ahormu he. Itum society pen, netum rong alom punoi, inglong lok nahok noi he. Lahai atum aphan, lason amonit atum aphan ingvai pen hedi, ma ri pen he, pavelap nangji pusi ne puji. Lasonsi pulote siksak pekpo. Lahai atum aphan ke black magician pulo. Lo nang, are bhai nang kethek do pulote nang white magician akam klem he. Di, lang magician ta white do, black do do. Ne asapso differences ta nangthanpo. Black magician pilo, what is black magician? Black magician mane monit a-life kephaino abang, destroyer of one's life, you know, human life kephainoji abang di, negativity ahin abang, mane akhaino ahin abang aphan keklem aphan abang ke monit kepathi pen chenglok di, mane akhaino keklem an aphan abang ke black magic pulo, anke white magic abang ke monit aphan kepame abang, positive pahil abang di, keso pen pajok abang, ba jat ahin ta kepame abang he. Mane bi sodet, sodet tho di ba mane kesung pho kesung pen kerapdun kepame lahai aphan abang ke white magic pulo. Are nang kethek do pulote nang white magic kam klem he, kopi kam lo nang akhaino klem nangpo nang, akhaino klem pulote nang komantu alo nang kereng unji ke, non la handa chinidetlo pu. Sorak thalang mane chinidetpo, la handa pathilotpo. Kalima kalang. Ante nang mo nang ta kesung phodaji pu lasi chinilo re nang akeme ahin klem he. White magician mane he. Are nang white magician man pulote nang award, reward jat ta longji, nang tangka pen chenglok jat ta longji, monit atum nang roji, nang long vangji. Kalima. Lang hala, Arunachal Siang district Pasighat along, Yunung Jamo Lego pu Padma Shri Award kelong abang. Mantulo long 2024 aningkan si Padma Shri kelong, kopi ponlo. Lang award ta do o. National Award la kelong. Sarpimar. For what? Kopi aphan lo kelong ke? Medicine ahin. Athema alang gynecology tho di, epilepsy, leprosy, skin disease pen chenglok, ulcer pen chenglok, blood cancer pen chenglok, mane kaprek kaprek stone pen chenglok di, lahai keso atum aphan he la. Medicine pen he di, herbal treatment pen, lapen natural treatment pen, traditional treatment pen alang monit atum aphan kepameme. Anke lason kepame alang, a thousand thousand, lakh lakh monit atum aphan lake pametang. Pasighat along Arunachal Pradesh alongsi do, laso sarpi ladak ta ne nangpaklangpo. Lahan ke anuttin ta chero-o, lapen ne ta chero. Even sorkar pen ta Padma Shri, langoi civilian award, one of the highest civilian award ke Padma Shri lo. Ladet Padma Bhushan, Padma Vibhushan di, ladet Bharat Ratna. Bharat Ratna helo highest civilian award lo. Lason thakthak gallantry awards puta do do. Lahai ahin abang ne than dam-o-elo. Lasi Paramvir Chakra hala, pini gallantry award ahin abangke akethenei award lo. Anke civilian ahin abangke Bharat Ratna. Anke alang kelong ke pini Padma Shri. Ke Padma Shri lahai award kopipi aphan lo kelong long lahai alam ta asapso chinine abang doji la general knowledge aphan nangthanpo. Lang Padma Shri award Indian government ahin pen kipipi ke nang literature puno, education ahin puno, nang mane aphan social work di, medicine, science, technology lahai, et cetera lahai aphansi, sports lahai aphansi award kipipi, mesen society aphan, mesen keklem aphan. Lasi society aphan mesen klemlo pulote kaita award, reward, tangka pen chenglok nang men doji, nam, fame pupu hedi, everything nang angton ahormu ta longji. Jongsi nang akeme atovar dam pulote. Non lang hala Jamoligo pu laso sarpi famous pik, all India along famous lo. Monit atum e thousand thousand monit adap pen kedam dam. Anke alang herbal traditional treatment pen di monit atum apok along harlong dokok pen chenglok lahai angton pame la puti. Lahai ko-an lo akethe netum society aphan contribute la. Anke lason akhei no monit dokok te lason monit aphan pathilot po bo. Black magician do pulote, lason akeme society aphan keso lahai kelang monit aphan pareng di, ulcer pen chenglok lahai kaprek prek, blood cancer pen chenglok lahai aphan an kethe kesoso hospital along dam pen memedet atum ta halaso sarpi along dam pen, laso Jamoligo pu sarpi along dam pen monit atum mela puti. Pulote mathatha. Arnam ateng lason akeme keklem atum aphan e. Lasi akeme keklem, akeme dam aphan e kaita netum choro nangji, respect nangji, lapen kaita netum ining ta chethe nangji. Ke lason akhei no black magician atum lason dolo pulote hala akeme aphan ta pathilot po. Alang ajoine lang inut akeme ajoine laso sar ne example ekdom practical example si enlo de. Laso Jamoligo laso sarpi ajoine ko-an an lakh lakh monit atum hospital along kevar pen meme atum ta hadak dampo mela puti keso. Chobai kali nanglitum Siang district along, East Siang district dak Pasighat along dam Arunachal Pradesh along. Lake ahok Padma Shri kelong tang nangtum Google along search ta theklongji. Video, pini President of India pen award ipi lahai video ta theklongji. Medicine ahin alang kelong. Herbal treatment. Lang ancient treatment pen monit aphan kepame, society aphan ko-an ne akeme kam keklem langtha. Monit aphan pa-an keso ke-ong pen pajok di. Lason lasi. Lason aphan ke kaita ro mati. Nang are, nang lason kethek do pulo nang akeme kam klem he, nang pilo black magic monit aphan kepathi akam kopilo klem nangji ke. Ko-an ne ke-loss di inut monit thilote. Ne non puson lahan pathilot pulote akeme white magician aphan pathilot, black magician atum pulote angton ko-an ne ke-loss ketheji mathatha. Lasi black magic ahormu ba black magician atum, itum society pen, itum Karbi Anglong pen, noi ba itum Karbi nahok le kedo atum ta rong alom do pusi atum aphan ri pen jat pen lahai atum aphan di paphobat nangji, paphobatbe pulote chinilo pulote paphobat nangpo latum aphan he. Paphobatbe pulote latum practice bompo lahai bad side ahin negativity ahin dambompo, akeme monit atum aphan pathilappo, itum society siksak pikji, progress un-edetpo, plang un-edetpo, angsong dam un-edetpo. Di, lasi mane jongsi lason keklem abang do ba klembom pulote lason aphan paklem longledet nangji ba klemkle pu mathanoi akeme ahin klemoi. White magician nang are bhai nang kethek do ta akeme ahin klem nang award pen chenglok, Government of India pen chenglok, award reward nangphan angton nangpilapji, tangka pen chenglok angton nangdolapji mati. Mane nang black magician atum aphan akhei no klem atum aphan lo award pi ke. Mane kechelang sele amonit tangka pidampo 500 ba 1000 ba longji mene, hor ebong ba longji mene hala chodi bo. Nang akeme klem he, nang akhei do angsong an national an damji aphan mathanoi, international aphan damji aphan mathanoi he. Lasi ne puji black magician ba black magic ason kechementor, kechelang sele lason ahormu itum society pen avevek nangji, aveve pulote itum society ketia ta plang un-elo, angsong dam un-elo, kaita netum society itum Karbi atum arlu un-edetpo. La elong adim dokokpo are lahai atum sa ene langoi, lason black magician atum ke arta ke-ong atum si ong-ong de. Are arta ong sita bhai nang asapso nang ke thinking adi nang asapso che-change te hem. We have to evolve with the time. Mane time ke-change ateng adi. Ab generation, we have to cope up with the generation. Generation ke-change ateng, itum che-change te monit atum aphan. Aphrang campaign do ma, phone do ma. Aphrang phone ta ave, aphi black and white vanglo, telephone vanglo, black and white vanglo, itum color vanglo di. Itum phurui gem pathutu lahai Nokia lahai vanglo, lader pine vanglo, akethe display vanglo, screen touch vanglo, 2G, 3G, 4G, 5G non di. Lason koson ma apor kachi-evolve hai. We have to evolve with the changing time. Netum apor pen chi-evolve dun thek nangji, chi-change dun thek nangji. Akhai no nang matha do pusita, pini nang akhai no matha sita next arni nang chi-change aphan ma bor-i noi. Lason ahormu ke itum society along meme, ba lason ne mane aphan akhai no pu pusita, akhai no klem pusita lason ke meme, whoever it may be, nangjirpo no, nangjirpi no, nangjirpi best friend sita akhai no kam klem pulote kitera support nangne. Nang hala aphan support lo pulote nang methang mata mo arnisi sooner or later nang methang ta kesung phokok tahai ba nang mata nang life meme daji. Lasi jirpo noi, jirpi noi, relative noi, friend circle noi, akhai no ke kaita akhai no lo. Hala hane isi aside bi vedo nang akhai no si klem ne bong no, ne ik no, ne jirpo best friend no akhai no pulote cherap un-e danoi. Dei, laso ahin hem henura lo ho nang methang chematha jora side vangji noi. Nangsi lason akhai no aphan negativity kethan amonit, keningje amonit ba keklem amonit along support dunlo, dunlo pulote nang life ta kitia ta meme lo, nang halaso ateng si dokokpo. Dei nang hajira klembom pulote hajira klem ansi nang ha, nang life thipongpo. Kitia ta nang life mesen selo lasi. Kaita positive ahin damnoi, akeme mathanoi, dei. Lapen akhai no theklong pulote akhai no ahin support ri kitia ta. Arta do-o noi, bi-o noi angton aphan si ne kipulo. Akhai no ahin support lo pulote ne nangpulo. Kitia ta itum methang life ta meme kitia ta. Lasi kaita be positive, be supportive dei. Lapen mane mesen akam theklongte kaita choro noi akhai no aphan ke society pen pavedet nangji, society atum ingsai nangji, paphobat nangji, ba lason amonit aphan pavedet nangji, ne kaita ningjeverlo. Monit murderer aphan, monit pathi amonit aphan ke kopi akam si itum society along biver nangpo. Lasi non ta lason ahormu itum society along, Karbi Anglong along dolang. Which is a worst thing, you know, mane therak me, mane lahai keningje thai dei, mane ekdom lason ahormu ta dolang, kaprek atum langoi science and technology industry ahin punoi la kaprek ahin si progress atum non anta halahai along si dolang ke non ta. Lahai kechementor dei, mane aphan chementor man pathilot. Halahai ahin si non anta itum compete dolang, mane plang muchot si kosonsi pathiji ma, kosonsi paklo unji ma. Lasonsi dolang. Are itum ke kerodun thu nangji mati, mane chingthurlo society along, mane monit planglo, jatlo, mesenlo pulote. Me-o alam lo itum society pen ta mane keplang abang dolo, Karbi angbong ta mesen amonit keman abang dolo. Lasonsi itum matha nangji mati. Nang thekthe ahormu arju damnoi dei. Alang ta laso ahormu netum chechini nangji. Halaso amonit ta chepaduk pen keklem pensi alang kachingthurlo. Lasi itum ta klemlo damlo pulote itum ta chingthurji, netum ta plangji ba netum ta mesen amonit man unji, lason le mathanoi, positive mathanoi. Kopi akam lo kelang un sele nang methang kam cheklemver noi, bang alang chebor-ilo, chepaduklo jatlo, alang gari sari chenamlo, planglo jatlo. Me-o alam lo. Kalima lasonsi matha nangpo, netum ta pine klem nangji lo. Lake le arju damnoi, ego ta dokok ti si dei, ego dopo. Arju dam he. Dei, amethang nang cheklem ta un-e, chedam ta un-e, chebor-i-epo. Anke hala chingthur theklongpo, lang theklongverpo, lang seletpo. Anke pathilot aphansi tangka asapso pi pathilot ti. Lason kopi pulo lason matha nangji itum. Mane chingthurlo mesenlo, itum charlidun he, itum charlidun nang kalima. Arjunoi lason son kosonlo ke mane itum ta son klem ingtung ti akeme matha lason damlo pulote, itum akibi chekrong pen damlo pulote, nangthanji bang yok ta, aru than ta than nangji lason atum aphan, o latum ta chepaduk pen pini klem ingtung lo ho. Lasonsi netum klem pen akeplang ba lasonsi klem pensi chingthur lasi nanglitum ta lason klemoi. Lason klemoi te chingthurpo. Lason direction si pithu nangji ba pi nangji itum ta, nang arju pulote, lapen itum ta charlidun nangji. Mane che progress lo life along planglo pulote lason charlidun he. Dei, kali pusita nang planglo planglo nang methang kam cheklemver noi bhai, ne methang kam do lason son ne kam cheklem nangji do, arni bang ne lason kam ne kecho aphan kereng aphan ne lason klem nangji, ne methang la cheklemverpo bang. Jar le paman te paman nang. Dei, lason mathanoi he. Are bhai, mesen kam klem nang choro noi, jat noi lang, social media along theng seta nang text noi, o ko nangli mesen lo klem. Neke mane mesen theklong pulote ne, a follower kom noi, jat noi ne, angton aphan ta ne pini ne roro. Athema, ne amonit a followers le lang kali. Ne amonit a talent si lang lang. Kopisi akeme society aphan keklem ma, dei. Kopisi alang a positivity ahin alang ke spread aphan, monit aphan kethan aphan bor-i ma halasi ne lang lang. Monit a, ne a thinking lahai si lang lang. A follower amonit dik unoi lok unoi, dei kecharli ong unoi kom unoi lahai ne jat ta langle ajon thi unoi ding unoi lahai amonit atum lang ta nangne akeme amonit pulote akeme si klem pulote netum kaita choro nangji anke lason black magician atum aphan ke dei ne methang mata langselet ro lason atum aphan. Lasi anuttin ta langselet ni lason ahormu ke meme. Black magician monit apathi ke ketia ta accept nangne aru bang jok ta accept ta un-e laso ahormu. Lasi ningje bomte der bompo lasi lason ahormu itum society pen ave nangji, negativity ahormu ave nangji, lason black magician atum, lason mentor atum ke ave vek nangji itum society pen, lason theklong pute ingsai vek nangji, papho bat nangji, bang jok oi. Dei, lasi. So chetong thu nang next video ne son interesting topic, video selam thupo. So till then, take care, bye bye, kardom.